Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Ogest 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze bái gine fúno ar báiyor hañsé link share gorí diyo. Faille like diyo, no faille ar hoóñtte dór. Aziyar hotár mazé beci point of view. Point of view, cisiyan, fottí zonottú fúniyóre demagot anon sa, view hoódde, buzíyóre kúlasa, aijjar gan. Rohingyattu foila cúrur mazé 70 bosórot Borma azad óiye lóti foila baror mazé Allah rahmot goijjé, uggúa part hótom no ór, en hoódde óile bekkúne ducmoni gorí híba óiye dé, ibá, ARSA. Foilar part óilde Bormaye ót gorí no fare dé héndilla uggúa part. Hótom goríyóre faribó buli táijje, manúic kedai dile Bangladec zaibogói, kintu abar adore kudore aníyum gujja hálka ói zaibogói, ítarattú matoinna no táibo, kiyá agor furan ziín manúic asé, híin de háiya manúic, híin aijjó ziyañta asé, noiya part honó uçíbar nái. Tóile añára ódode agor dóil ham salai fariyum. Endilla niyotot accíl. Foila motta party zibá táigiyoi en hoódde óile kissú gorí no fare. Ítarare deki deki oinno oinno part ziyañta táibolla kucíc gorédde. No? Híba óilde zibá Rohingya thaimot. Teknikel zobanat beci namumkin. Allaye etodin raikké de. Agor agor thaimor mazé beci joldittú joldi hótom ói gilgói. Óite 6 mac, báñgite 2 mac. Hár 10 bosór, 20 bosóror bútore uggúa uçé, báñge. Ekkán bafonot aiyér de, etodin zettór mazé nam niyas aijjó hótom gorí felai no fare ducmone edde koume, incállah ar no faribó. Endilla ekkán niyotot lage. Fua zodi ekkán leng óileyo, kussár mazé cúnar só asé de óile, íte eddin ne eddin ekkuraibo. Ekkuraibo hoóde hín, pordecót foida óiye de manúic híne no buzíleyo, mani eddin ne eddin bolodiya hamot goli faribó. Kiyá? Leng óile uggúa ham gorí fare, áte gorá foredde na. Fua zodi leng óileyo, eddin ne eddin ekkuraibo zodi morot fua óiye de óile. Te yíayo ekka komzur óileyo acá lage eddin ne eddin ekkuraibo de yían. Ze cúlar mazé cúrur cúrur mazé bicí fol accíl. Hotá ziyán hoó yían golot ói zagói. Ham ziyán goré yían golot ói zagói. Hotá ziyán hoó yíano golot. Hoddin bade dóri fare de, hotá foila hoiyé de yían golot ói giyói. Ham ziyán goré yíano golot. Yíano mac 2 mac, 3 mac, 6 mac bade zaiyóre abbar dóri fare, beggíne ótfa ma ham goijjé de yíano golot óiye. Kiyá age age cúrur cúrur mazé maramari goijjé no goré, hínor video ókkol añára maijjé de, tuáñra maijjé de, 15 second, 20 second di beçaito, hínore koume abbar firai magito, héen goittó, héen goittó. Age uggúa adda marile tarile hín koumor hañsé video dito. Cúrur cúrur mazé 2-3 bosór video dile ódde no ni? Dito. Forottí bon gorí felaiyé de. Kiyá? Ín diya golot ódde. Mani torki ódde. Endilla teknoloji zobanar mazé ín diya golot ódde. Hétolla. Bol yián hoitó saidde. Zettór mazé buz beci ói zaibogói, guñça part siyasir mazé tobdil ói zaibogói. Kula hale hotá óiye de yián. Polisir mazé tobdili ói zaibogói, bodola ói zaibogói. Héeñtte hítarattú taráiye accíl de. Taráttu polisi goróinna no accíl. Buddí goróinna no accíl. Héeñtte Taráiye aiccíl dé. Buddí goróinna no aiccíl. Maincé buddí goríyoré zaá taráre dito, tará hé mozin uggúa kiyal goittó, toóu solitó hé mozin, lekin ham ín beggín golot óigiyoi. Ehón uggúa zibá thaim solerá, aijja 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, óde íba bóle 6 bosór óto ni, no óde íba 45 bosór óto no. Alhamdulillah, 6 bosór zettót fara giyé óibo bála, endilla bekkúne acá goré. Óro. Hoijjé de age de manúic no accíl, hom accíl. Ziín accíl ín taráiye accíl de. Baáre ziín accíl ín, añá bodú, añá bodú. Mani, tóile agor gín yá zettót golot diyan dóri farer, tóile asté asté tarár bútore endilla manúic aiccé. ARSA mazé asté asté endilla manúic aiyér. Ítarattú buddí kiyóre dahá diya no forer. Oinno oinno decór mazé ziín dhoóñr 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 ham ókkol goréra, dhoóñr dhoóñr path ókkole duniyair mazé héndilla. Ítarattú yó hín asté asté bodolaw ói zargói. Kiyóttu buddí loiyóre ar taráttu sola foribó de rasta yían. Ítarar nizor buddí, bondukó nizor, international field ó nizor, de asé buddí yó nizor, solla mocora ó nizor, kiyóttu luwa no foribó de yían. Endilla ekkán tobdili ór. Kiyá? Muúmikká zettót yían teknolojir mazé fara zargói, demak zettót mazé, buzabuzir mazé fara zargói. Zeto deri ór, eto buzót zargói, zeto deri ór, eto buzót zargói, añçiya zeto to beci ór, fissá goijjé de ín beggún golot ór. Te hétolla góror gasot dórile ze mone hoó en estemal gorí fare. Góror gasot no dórer dóile estemal goitté boro musibot. Yían buddí yó tarár, bonduk ó tarár, manúic ó tarár, international field ó tarár, decór bútore ziín field asé, híin ó tarár. No táibo ki? Ó buzte táibo. Tura bohút no táile ítara ki baccáili kaim gorí félaibo abbar. Uzan táa fore. Ítara maribó yó. Uzan uggúa duwa asé bóliyóre tuáñra mura bútore manúic maroinna lob fodde, moroinna lob fodde. Uzan motolob, kemor mazé tará tái no fare. Hom tái fare Rohingya thaimor manúic. Kemor mazé táite muckil ór. Sorkare yó, kemor sorkar zibá asé, íba yó lorar. Íba yó hodún aró nizor koum dóriyóre hítararé sorkaror bútore góle héngorí lorar. Koum diyó lorar, tará yó lorar. Toi taráttu otometik zongolot zagói forer. Tuáñrar ziyán ekkán tomanna asé, híyan ítara mukabelat fori zagói. Allaye goré de beggín thaime, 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 beggín rule, rule. Age kemor mazé, kemottú dhakile añáttu fet hoóñrar, matá hoóñrar. Agor agor woktót ri. Fua uggúa ocúk óiye de, dhaktar hána za foredde. Eilla eilla bahana dito, order aile. Iya telifón mari ulda huwa bade, añí ekka zaitam boi, eçe beci bezuti óiye de. Mogor loi maramari diyat mazé cóhid óile ói faijjum, eçe zodi koum loi maramari diyat mazé cóhid udda no óiyum. Te uggúa maitto aile mottú uggúa mara foribó. Toi te uggúa maile, mui uggúa maile, noóile te mora, noóile mui mora, ze maijje te kúni. Etálla kemor bútor holholoni ónor zoriya decór bútore hamor. Kula hale, decór bútore hamor. Yíanoré fit gorí añára tobdili keéngorí óde cis yíanoré bekkíne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kucíc gorá foribó. Tobdili keéngorí goríba de, yían bekkíne kucíc no goró, boói zaibói goi de. Borna óibar nái.